Horas madihita sa lubot na. Parsyajaran manugot ari Sabat 4 Maret 2023. Emmanuel debata maringa ditonga-tongata nungaro. Dihatabatakon parhubas ni dalian na tulo at pensian buku ugamo na marsinodang na sinurat ni Ellen G. White. Ayat na tersurat di Sakaria 2 ayat 10 manang 10 kat. Marulupulop maho jala marlas ni roha ali burusion ay idama naroma au maringan di tonga-tongami nin na Jehovah. Nasida maju ibana Emmanuel, debata maringan di tonga-tongata. Debata mangaliho pareta tu si Musa lahu tu Israel, jala ikon bahenon nasida diaw sa dainganan na badia, asa maringan au di tonga-tonga nasida. 2 Musa 25 ayat 2. Jala ibana marhabangsa di joro na badiai, di tonga-tonga ni bangsona, saliling pardalanan nasida na luja di halongonani, tadda habangsa madongani nasida. Songonima Kristus pajongjok kon joro na badiana di tonga-tonga ni parmianan nasida. Di pajongjong iba na udung-udung na dilabong ni aka udung-udung ni jolma, asabuhi iba na rapmian di tonga-tongata, jala mabahen hita maboto si tutu parangin ng ngulu hadibataon na. Gabi daging mahatay jala maringa di tonga-tonga ni hitaon. Jadi widahami mahasangapon na, mahasangapon ni anak sasada na siyan amay, gok asiniroha dohot hasintongan. Tersurat di Yohanes sada ayat 14. Ala Jesus ro asamian raphita di portibion, taboto ma iya Tuhan nunga mga tusi di sude hagugutota, jala rap makilala nasa hagugutota, ganup anak ni siyadam bawa manang buru-buru mga tusi, iya si panopay, ima dongan ni akka perdosa, alana di bagasan ganup doktrin basa-basa, ganup jadjilas ni roha, ganup pabahenan holong, ganup panaitan ni debata na di patuduhod di bagasan ngolo ni si palua at dorang di portibion, hita marnida, debata maringa di tonga-tongata. Alpha dan Omega, jilid 5, halaman 10 dohot 10. Songoni masahan ni parsejara dihita manugot ni Ari Sabaton. Sahay di pasupasutuhan mahita sa lugot na di bagasan sa darion. Horas.